Yurbaugun malkay neyle gittin türtteğ Aysena Mosov ara sürütteğ Erikkes kolahınan sireyin oğun tuttuğunan edin senin hamsanıtınan köre çö istelçi kutun sürün tardan tardan. Айылартан алгыстаг, айылгаттан айдарылаг, Айсена Мосов, оғысағаттан нұру түретін толырыр онны қомысқа ойнер. Урут Айсена қомычық бұйытынан білері біт боллақ кітіна, саңыры күлақы кітті ғаттанала эстрадырыларын толыр ачынан білейді. 1 күн.